Ungatholi sontshela itori yami ikhala njalo. Kubuhlungu emathandweni. Ungithembisile wathi ngeke ungishiye, namhlanje nguwe sithandwa sungijikele. Yami ikhala njalo. Kubuhlungu emathandweni. Nhliziyo yami ikhala njalo. Awunjalo, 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 awunjalo. Nhliziyo yami ikhala njalo. Kubuhlungu emathandweni. Nhliziyo yami ikhala njalo. Awunjalo, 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 awunjalo. Nhliziyo yami ikhala njalo. Kubuhlungu emathandweni. Engithi ngowami kade uyangikhohlisa ngale ngoma yami sengiyawuvalelisa. Yami ikhala njalo. Kubuhlungu emathandweni. We-darling wami, we-lovey wami, mama wabantu abami, namhlanje udlale ngami. Yami ikhala njalo. Kubuhlungu emathandweni. Om. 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 Kavele wenzani? Wena score. Om. Khuluma la wena Pawu, hawu. Bengivala umlomo ngalokho. Azongijwayela ngidle mathakho mina. Ingayimali yami. Uyabona namhlanje siswamani? Amandla okukhuluma nje angilawo. Into engithule ngiyenza lapha kuthiwa yi-meditation. Ifuna i-energy. Yabona amandla esangikhuluma la ngisebenzise 200 kilojoules of my energy. Ngikhuluma la kulokuthi ngisebenzisa amandla lawa, ngikhuluma lama ancestors anikeza amandla lawa. Lo msebenzi lo engiwenzayo. Kumbe skill osifunde ngabusona lesi. Ungantsheli ngamandla wena. Subaleke kanje. Ungalingi untshele ngamandla wena. Ambalekanga mina. Yabona ukuthi umuntu anje uyaqala ummekele alibale. Then attack. Yakubona uyaphapha. Awumazi uDlamini anti? Ubani? UDetective Dlamini. Detective Dlamini. Awumazi wena. Ipholisa elithembakeleyo. Ipholisa lalithembakele. Wathi uDlamini uthola ipromotion ela. Ngiyakwazi. uDlamini usehlala esitulweni esiphezulu. UDlamini uthole empowerment ekhampani okuthiwa yi-bowbouncers.com. Eh? Ngitsho ukuthi uDlamini uqhatshiwe la enkampanini yami. Yabona mina I'm creating empowerment. I'm creating jobs for abantu abanjengoDlamini, abantu abanjengawe, for i-youth lapha esigabeni. Lawe nje soke konke ube le CV yakho ngi-approve mina bese ngikunika umsebenzi. Ube isigorokazi lawe salapha nje esigabeni. Angijwayela isigorekazi sokunuka wena. Alingazi wena uDlamini wakho anti? Alingazi kahle. Tshela so. Ngisela senti kathi endlini ngifike njani, bangithenga kuphi bonombali, yazi vele mina bengiphethe imali. Bheka namhlanje ngisela senti, ngisela senti, ngisela senti, ngisela senti, ngisela senti, angisela senti, ngisela senti, ngisela senti, lale angisela senti, ngisela senti, ngisela senti, ngisela senti, angisela senti, angisela senti, aya. Namhla holiday siholile, bethe labantwana osibangile, hayi babahle bagezile, ewe uthulubheke. Namhla holiday siholile, bethe labantwana osibangile. holiday siholile phethe labantwana osibongile hayi babahle bagezile ewe asilubheke. Angithina ntwana kithi bangilunguza njengesithi ntwana kithi bafuma. Awu baba. Angithi ngehlike lapha ngibe mfitshane kunani. Hayi. Ngithi indlule ngiyikhulumisa insizwa. Bengithi kukhona lapha bephambanise khona ngiphangise into engisithi. Akulanto etheni nje obusuyenzile. Ngikudlula kuphela ngikukhulumisa baba. Oh, hayi. Ngiyalithwalisa. Kungabe kukhona yini okuhlukumeza induna? Angeke ngithi konke ku-right. Angitsho ukuthi ngilesixazulilo sendaba senhlupho zenu, kodwa kade ngikutsho ukuthi kungafuna ama-services. Ungathi Hayi ngiyakuzwa khona. Ngiyakuzwa nsizwa. Hayi khululeka unethezeke elizweni langakini. Ya khona kukhona okuthanda ukuthi ungihluphe asi bonisananga sonye lo nkosikazi wangakithi bakithi. Ye sixabene. Lo nkosikazi. Sixabene. So ngisuke ngananzelela amadoda njengani angangincedisa kulokhu, lingangisiza majaha kulokhu okwenzakeleyo ukuthi ngingathola njani isisombululo salokhu. Alixabane lo nkosikazi. Yabona futhi abafazane badelela. Xa usebenzisanga nje inqindi akulungile. Right, ngubamba umlomo lapho. Asisebenzisi lokhu ebantwini abangabesifazane esibathandayo thina. Ye, setshenziswa. Umfazi katshaywa, uyakuzwa lokho? Ye, umfazi katshaya. Ye. Ngitsho lola kusasa umfazi katshaywa. Uyezwa? Ye. Ye. Hayi, ngisayofika khona. Oh, why? Asiye khona. Something, something, you're into something, something. Gonna follow something, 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 something. Mawufuna something, ay ay ay. Kuthi shiya something, something. Mawufuna something. Yikho la. Yikho unkosikazi. Yikho unkosikazi lapha. Oh. Ike singene khona senze umsebenzi. Ya, yikho lapha Oh, umsebenzi. ngicela. Hayi, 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 hayi. Lokhu ngokwani? Just in case phela ngaba khona. Ah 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 ah. Lokhu akusoze kudingakale la. Oh. Sizoxoxisana ngomlomo kuphela. Alright. Kanje lali lithe unkosikazi ngumabani? NguMadube unkosikazi wami. Madube. Hawu! WeMadube! Mamthembo! Halala mntaka mamazala! Wena siyakuthemba! Sicela uxolo. Hayi, hayi cha. Yo, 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 yo. Ngilinde. Asuyenzeni. Yo. Uxolo. Hayi ngilinda khonapho na usangeni. Wena awusangeni wena. Limbize. Limbize. Beka phansi. Awusangeni wena phakathi.